Governu deside ona loron 31 fulan Outubru, pontu de toleránsia, hodi fó espasu ba populasaun sira halo movimentu ba foho, selebra loron finadu nian. Kinta-feira, loron 24 fulan Outubru tinan 2024, governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru deside fó pontu de toleránsia iha loron 31 fulan Outubru ne'e, tanba iha loron 1 no 2 fulan Novembru, selebra loron santu santa sira, no mós loron finadu nian. Portantu, loron 1 no 2 fulan Novembru ne'e iha importánsia boot ba komunidade katólika, ne'ebé deside ona sai loron finadu nasionál, tuir lei númeru 3/2016, loron 25 fulan Maiu. No desizaun ida-ne'e governu foti ho objetivu atu fasilita movimentu populasaun ba ida-idak nia moris-fatin, hodi permite sira atu partisipa iha selebrasaun loron relijioza hirak ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.